Nan tur, bon nochi, bon nochi. Bon nochi personal aki na Hulanda i un bon tardi personal na Kòrsou. Wèlkòm serka nos un bes mas riba bo página Entrevista Ku. Awe un bia mas nos tin un programa, nos tin un programa awe den orden di dia kaba. Esaki ta bira di dos pa awe. Kon ta, kòw bai? Nos a kombersá dushi hoy meinta, sosial, trankil. Meinta tabata atardi ki nan kaba, tabata meinta pa Kòrsou. Anto awor di ki nos ta ban den e e kosnan tiki ku ta biba tur dia na Kòrsou, e kosnan lo relashoná ku maneho di nos pais. Huntu ku mi awe un gran amigu, no promé biaha serka nos, diferente okashon, ta keda semanalmente mi ku ne tin kontakto un par di bia. Alison Manuel, kòw bai? Javier Kratz, kon ta bai? Bon, kon ta bai banda? Bon, mi boke kalor so, pero for de rest trankil. Si no? Oke. Tene ora nan den ora den crisis ne ki hendenan ku hopi sèn ta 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 gana hopi sèn, mi ni imagina ku kos ta bon pa bo. Javier, Tumando simpel, bo sta bo sa mi situashon. Dus, úniko diferensha ku tin entre ami i sobrá ta ku mi no ta yora. Esei ta e diferensha. Esei ta e diferensha. E kos ku ta malu pa mi, Javier, mi no ta keha. From day one, mi ta kòrda tempu na trabou, from day one mi a sali kas, keda riba kaya te awe kome tur dia. Mi ta kome bon tambe tin ora. Kome bon tambe. Ami ta kere e filosofia ei. Cos ta malo, nos ta bay sinta den hoeki, yora, no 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 no. Sali, pasobra bo sali, bo ta topa un hende for ta bisa bo, y mi mester tal cos, mi tin, ta mi tin mesora, mi ta mi ta haci'e. Anto, bo ta manda un brother, bo ta manda un par di hende cu mi conoce na na San Domingo, bo bisa nan bo mester un mezcla, nan ta mezcla, bo bisa nan bo mester un carpintero, nan ta carpintero. Kere mi ke di corazon, ese di mentalidad cu nos mester tin. Bo sinta den un hoeki no, Ma nan ta kai fi shelu, berdad e kos ei ta. Ma lanta haña mi mamanan a traha dos kas sin hipoteek. Pasobra nan a lora man. Mi tata traha na isla kuminsó amo chikí, despues a bira employé ei. Pero ta e mentalidat ei mi ke pa nos tur na Kòrsou pa kweek. Sigur den tempu djawoki. Mane kòrsou ta bisa bo, si ta lamunchi bo kuratin, Traha awa lamunchi. Sí, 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 esei ta sigur. Anto ya, ami tambe bisa semper, mi a konta semper Alison den programa kon diferente bia, mi ta kere abo mester sa tambe, kon mi ku mi tata, ku ta ex kolega di bo, Korekto, korekto. nos tabata lanta meinta, sinku ora di meinta, be barku kumpra piská, kore kas pa kas bende na na kasnan. Anto bo ta blei. Bo ta saka bo dia tambe, ne? Bo ta saka, sí, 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 sí. Awor ya, awor aki mi sa ku e situashon di di peskeria no ta demasiado di kanta makamba. No tin no tin hopi piská, no tin hopi piská e tempunan aki e kosnan difísil tambe pa bo pa bo komo piskadónan ku ta riska nan bida bai aves ki lugarnan bai kumpra piská bin bèk e kosnan ta difísil antes den área ei di Venezuela eseinan ta difísil si bo tin un skarsedat de bes en kuando pero bo ta haña algun hende tin ku tin kan di kaminda ainda. Ta bende piská, manera mi amigu Kenneth Masban, tur dia tin sòrt pa tin su piská den chiki bende, pero no e kantidat. Barkunan tambe a kuminsá move, no e barku venezolanan, pero algun hende a kuminsá ku nan ta nan ta drai, pero no manera e nivel ku nan mester ta. Pero bo sa, laga mi laga mi hinka esaki den un bachi di politica mesora Ali. Mi ta lamenta inmensamente pasobra nos tin un sèkter direkteur ku tin entre un plan, el a present'é, sèkter direkteur ku ta presidente di partido ei, di bo, di bo ex partido. Anto mi sa ku entre un plan ku e ta tin, bo amigu di mi no, relashoná ku peskeria. Anto e ta esun ku den e e e e e departamento di medio aki lo mester a traha ku e proyekto ei, pero te ainda mi ta kalkulá ku tin un seis aña ei. No, si un cosa na medio, seis aña el a muri. El a muri, no? Si, si, el a muri y ti, y nada malo, no? Ta tu bon plan te kere ku mester rescate. Mester rescate, no kuminsá de nobo. Otro un cos, otro un cos na medio. Si no tin un cosa den pa mi, e ta wordo matá. Bo mester den e discusion e manda yami. Yami falta cara na mesora. Kale cosa lo bo topa ku e amigo ei, kumind'é pa mi. Mi sa ke tin gana di haña mi kumindamentu, si no? Mi ta kumind'é pasobra nos tin kontakto ku otro i lo mi topa kuné den dianan aki. Lo topa kuné den dianan aki. Ali, konta ku, segun mi un, tin un doshé ku ba. Bo lanta basta pisá riba dje último dianan aki, anto ke ta halando atenshon. No, no ta un dosié ei, bo tin ku bisa mi tin konosementu di dje, pero no ta un dosié ku mi a lanta, simplemente a e dianan aki a a yega probablemente na un solushon ta esun di giro. Ki ta pasando? E solushon di giro ta ku lo haña un fiansa di 170 miyon for di Hulanda. Ku e 170 miyon aki e ta yega si bo dividié 1.2 biyon mas o menos, bo ta yega na un 140 hende ku lo por haña solushon pa nan situashon. Den e sentido, bo tin wak komo rekening e rekeninghouders-nan, pasobra Giro tin sigur un binti piko mil, bintisinku mil rekeninghouders, òf 2000, 2000 i algu por ahí. Sí, 2000 i algu. Pero bo tin ku wak ku tin hende ku a haña sen kaba, de dies mil hendenan ku nan a parti promé bia. Anto bo tin un situashon tambe kaminda tin hendenan ku a sigui bankir na Giro despues di moratorium. E hendenan ku a sigui bankir na Giro despues di moratorium no tin problema, nan sen tei. E problema ta promé ku e moratorium. Sí. Konen? Anto, ora ei pa e grupo ku a sobra enanan, bo partié dor di 1.2 mion, e hendenan ei tur lo den e a lo largo di e ruta ei lo haña nan sèn bèk. Pasobra no ta tur hende tin 1.2 mion na giro wardá tampoko. Pero ta bai riba e 10,000 sigui bai te na un máksimo di 1.2 mion. Bo a komprendé? Esei ta mester duidelijk pa nan komprendé. Anto ke pasa ori? Ba sobra hende oi un treshe mion mas di hende o instansia ku tin treshe mion total na giro. Dikon? Pasobra e inyekshon ku giro mester ta di kuasi 70 mion. Dus si bo kita afó e 170 mion ku mi ta haña na fiansa awor for Hulanda, ma yega ora ei un treshe mion. Di e hendenan o instansianan ku Tin e debe ainda ku Giro di Tera debe e 300 miyon ei, un di nan ta APC. APC so ta bon pa shen miyon. E otro mas grandi ta gobièrnu mes. Entre otro, gobièrnu a seder òf Isla òf PDVSA a seder su debe atraves di un akto van sessie, loke ta mira den terminologianan hurídiko, kaminda e Sèn ku nan ta tin na giro a sedere na gobièrnu pa kubri nan debe di belasting. Dus e debe ora ei e esun ku tin derecho riba e sèn eri ta gobièrnu mes. Bo tin un kliente grandi tambe ku tin sèn den nan ku ta FKP mes. Tambe ta gobièrnu. Tambe ta gobièrnu eri. Importante ta ku e hòmber chikí, paso ami pa mi ta esei ta mi preokupashon, e hòmber chikí e amigu di mi ku ta tin 30 mil awor ki a keda 20 mil aden. Pa e ta importante pasobra nos papia di amigunan bieu, amigu bieu ku hende grandi kaba ku no tin e forsa mas pa bai traha produsi niun florin mas. Mi tin por ehempel un amigu hende grandi kaba pensionado ku a spar 19 mil florin. Total ta 29, el a kita dies afo, el sobra 19 mil. E manera no, e 19 mil p'e no, su su satisfakshon ta di por duna su nietu e sèn ei, pasobra ta p'e el a spara. Su yu hòmber a bai pa su union bida kaba, anto el a sobra e nietu ei, dus e hòmber ki kaba ya di ochenta aña, su bida, tur su kos ta esun tiki sèn ei ku plaka p'e nietu. Anto e hendenan ei mi ta kontentu p'e ku nos por solushoná e problema. Mi no ta defendé ningun otro hende pa nos komprendé malu pasobra ayera e kombersashon ta ta manera ku e nan bisa mi ta kontentu pa un solushon pa giro anto no mester solushoná problemanan emoshonal i personal di algun hende sigui ku persekushon di esnan ku a hiba nos den solushon aki. No, ami ta kere den koe mas no. Mi ta kere den koe esun. Um, bo sa, um, ami si no ta bisa, mi no ta kere, pasobra si bo ta kere mas den bo ta bira bo biba. Um, bo semper, semper, semper lo mester tin un motibu, un motivashon pa bo sigui kere. P'esei bo ta biba. Dus, bo mester sigui kere. Um, si bo ta duda, e ta komprendibel. Pasobra mi por splika bo i oyentenan ku ta sigui programa ku ta for di diesinku di yüni 2015 abogado Huizing na nòmber di Giro a entrega un keho kriminal, un un kreo strafrechtelijk mi ta bisa, sorry, a entrega un keho na OM pa investigá e lokenan ku a pasa den Giro. Yüni di kua aña? 2005. Sí, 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 mi kimen, sí. 2005, pasobra despues ku Banko Sentral a drenta, Banko Sentral boso un kompania merikano a hasi onderzoek kompleto na Giro. Ta p'esei ami ta kere di bolbe bai hasi onderzoek trobe, un doorlichting den Giro awoki mas. No, no, no. Kaba ku e onderzoek pasobra doorlichting ta un ganadó tin. Esun ku bèstia. Esun so ta gana. Pasobra bo tin pag'é. Entonces, awoki loke mester sosodé ta kaba ku e onderzoek ku a kuminsá na Giro 2005. Anto, si tin hende ku ta kulpabel ku a hasi kosnan ku no tin mag mira lus di dia, bo tin ku persiguí nan. Mi no ta, mi, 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 mi forma di mira e tipo di kosnan aki no ta kuestion di sera hende, pero na primer lugá Persiguí nan personalmente. Si ta e boto nan a kumpra, si ta e kas luhoso nan a kumpra, konfiská nan pasobra bo tin ku haña sèn pa bo paga bèk. Awor, mi a haña un app aki nan, laga mi lesa pa bo puntra Alison Manuel, CBS, CBCS, men da Banko Sentral, artíkulo 8, De bank oefent toezicht uit op personen, ondernemingen en instellingen waar waakzaam in of vanuit een van de landen conform de bepaling van dit artikel. 2. De bank oefent volgens bij eenvormige landsverordening te stellen regels toezicht uit op het bank, kredietwezen, ondernemerspensioenfondsen, het verzekering. Kiko pasa ki kos aki? Mi kos e mi kabes. E loke e e oyente ke splika ta ken ta responsabel pasobra ta di toezicht. Bankonan, Banko Sentral tin dos tarea. Nan tarea ta di kontrolá bankonan, nan tarea ta di kontrolá kompania di seguronan. Bo tin e parti otro di kontrole tambe ku tin ku ta e loke nos ta konosé komo antes komo nan ta hasi money laundering, mòt. Mòt tambe tin tarea di kontrole, pero mòt su tarea di kontrole ta den e direkshon di kue e plaka riba e parti di lavamento di plaka, witwassen, nan ta kontrolá joyerianan, bendedornan di outo, notariosnan, abogadonan, e tipo di direkshon. Pero banko prinsipalmente ta direct pa kontrolá bankonan, Banko Sentral su obligashon, tarea ta preskribí pa lei pa kompania di seguro i banko naturalmente, bankonan partikular. Dikon? Pasobra e hende ku a pone su sèn, su konfiansa den e instituto ei mester garantia ku kiko pasa mañan su sèn t'ei. Anto mi ta komprendé ki unda e kliente ke bai ku e sun ku ta mester kontrolá a faya. Anto e kos bai malu no por tin diskushon. Banko Sentral a faya. Pero e kos ku ta ali manera semper. Un kos bon si no, nos por splika ku e fayamentu ta dor ku esun ku tin ku asumí e responsabilidat. Kisas nan tabata lat, pasobra despues si Banko Sentral a drenta, momento ku nan a drenta nan a kore ku tur komisaris, pasobra un ta lubidá un kos no, e instituto finansieronan aki tin esnan promé yamá pa responsabel ku ta e hunta di komisario. Nan ta e primario di liña pa e controla. E directeur ta ei, e ta un tarea pa e voer uit, bo tin un hunta di comisario cu mester controla e directeur di kidana. Anto i nan mes bin un version unda e cos a cuminsa robes. Anto bo no por ninga ni defende e rol cu Banco Central mester tin tambe cu nan no detecta na tempu ku tin kosnan ku no ta bayendo bon. Mai jobe, si. Si. Pero, pero e pregunta ta keda si. Um, paso te ku awor aki ta e direktor segun ami ta ainda a karga tur e kos aki, anto den kaso ki el a bai te hasta No, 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 no no. tin mas hende. No, nos komprende un kos. Um, dos kos diferente ta hungando ròl. Bo tin e direktor awor aki, señor Garcia, ku ta na kas ku un banchi, pasobra e ta e ta wòrdu akusá i a sentensiá hasta haña kastigu p'e pa e kaso di e frakaso Banco di Maracaibo. Sí, Banco sí, sí, Venezolano. sí, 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 sí. Tur otro kos, sí. Anto enanan tin señora Maria, Mister Maria, un abogado ku mi tin masha masha aprecio p'e, un eksperto por sierto riba e tereno di bankarota. Señora Maria ku esun ku a substituí señor Garcia komo kurator a Señora Maria ta, señora Maria ta Valerie, no? Korekto, Valerie Maria. Sí, sí, El a sí. konstatá na momento di overdracht ku tin kosnan robes a tuma lugá ku esun e kurator aki. Anto einan el a pidi pa haña un afrekening, anto ora a konstatá ku nò, e afrekening no ta korekto pasobra e bank statement ta falsifiká. I korektamente despues di hasi su investigashon el a duna un keho na Ministerio Públiko ku a investigá e keho ei i a pa e motibu ei señor Garcia a bai korte òf bai korte a wòrdu sentensiá. Sentensiá, korekto. E esun di giro ainda e aangifte ku tin di señor Huizing di 2015 ku ta regardá kosnan robes tambe ku a tuma lugá na giro. Awor, bin bek na esun di giro, momento ku giro haña e 170 mion bo duna e klientenan te un máksimo di 1.2 bion, bo ta sobra ainda un portefeuille ku nos ta yama e hendenan a fia sèn na giro, e nan ku tin hipotek na giro, ku bo por kobra ainda. Anto esei mester ta e intenshon òf esei mi a komprendé ta e intenshon ta lanta un entidat ku no ta bai den un banko mas, pasobra Giro no por funshoná mas komo banko, pasobra un banko ta basá no primeramente kuantu sèn e tin, pero konfiansa. Konfiansa, sí. Anto e hende no tin konfiansa mas den esei, dus bo ta eliminá e e nan kantidad di e instituto Giro, bo ta lanta un entidat ku e meta awor pa bai kobra tur esnan ku a haña un fiansa di giro, konfiská nan propiedat, pone beslag, bende den openbare verkoop, findishi, ku e meta pa bo haña sèn pa bo paga e 170 miyon ku bo a fia di Hulanda. Pasobra si un kos mi ta kondená e gobièrnu i e minister di finansias na malu, o tambe hopi na malu, si e laga e debe aki pa e yu di Kòrsou paga. Pasobra ami por ehèmpel un tin debe, un tin fiansa na Giro, no a probechá di Giro, no ta ta hustu ku ami tambe su yuda paga un debe di Giro. Dus mi ta keda ku konfiansa ku ta kobra e sèn, klaro, bo no ta kobra e sèn. Mi no ke desepshoná bo, pero dies di òktober, dies di òktober, Ka pasa ei, mardugá ora Staten a kaba, sintá aki nanan, mi ta tin Steven Walroud i Charles Cooper. Anto esaki tabata e último pregunta ku mi hasi Steven, pasobra ami tabata wak for dje bril ku kon por ta posibel ta bai fia plaka na Hulanda, anto pa bo bin bin pasobra den e oho tin giro ta minka aden. Anto Steven a bisa mi ku no por otro. Nos tin ku fi'é anto spreid riba 30 aña pa paga e kos aki bèk. Ke men ta e yu Kòrsou ta bai pag'é, ta abo tambe ta bai pag'é, Ali. No, mi ta, ami ta konvensí ku bo mester por kobra bèk, komo nos por hende kuasi 70 mion. Kuasi 70 mion bo mester pa bo insertá den giro, lòs for di e negatief vermogen, esei ta otro ku detayenan tékniko, nos no ta bai ariba, pero Bo tin kuasi 70 miyon efo ainda, si bo kobra 50% di dje, bo paga e debe ku bo finan di 170 miyon. Anto kere mi, per parti ei Steven bo ta menos kouteloso, bo mester hasié. Bo mester hasié pasobra bo tin un problema hopi serio den bo komunidat ku tin hopi hende a pèrdè tur nan plaka. Nan ta kere mi. Ba sera bo mic Ali. Ali ba dal bo mic seri. Ba primi mute un caminda. No mirele? Bo a primi mute un caminda ahí, paso ami por los, mi ta bo mes a primi. Can unmute your guest because they choose to mute themselves. Laga yu, laga yu kote bin wak bou so. So, mi ke sa la pasa bo forsa. Ja. Ok, sí. Hermano, mi te trago Zoom tur dia, dus. Ah, pero esaki tin mas leu, esaki tin mas leu ku Zoom, no? Lo ta mas diferencia si for di Zoom, sí. Pero, a ver, a mi ta keda convencí ku nos mester tin e capacidad y ta tuma decision, dus ningun politico, ningun partido politico, ningun politico no por keda sin cobra. Lamentablemente, banco eigenlijk ta un distancia leu for e gobierno. Segun mi, gobierno tin apenas 1.3% di andeel den e banco. Cuminsa. Dus mi ta kere e entidad cu su tarea bon vigila door di Banco Central e presion necesario mester por cobra 50% por lo minimo. Mi ta for di punto di bista E 50% lo bo tin ku schrijven af. Sobrá lo bo schrijven af pasobra ya tempu pasa e kliente no tin negoshi mas, el a bai fayit enzovoorts, bo no por kobr'é. Pero bo mester por kobra e 150, 50% ku bo por tòg stòrt bèk, paga bèk e 170 mion ku nos a fia awor aki na Hulanda. Ya, ya, ami ta masha ansioso mes, ma niun hende ta bisa mi kinanan E kos aki tin un prijs kacho, anto ken ta bai pag'é? Pasobra al final ta e pueblo ta esun ku ta bai sali perhudiká. Pero mi tin un otro pregunta ku ta Trobe, trobe, trobe. Ami no ke tin e grupo pesimista ku ta bai sinta wak ku ta nos mes tin ku paga. Ami ke ta den e grupo ku ta pone preshon, ku ta keda vigilá, ku ta keda analisá tur dia pa nos garantisá ku esaki sí nos no ta paga. Sí. Nan mi bai pun otro pregunta ki nan Hulanda lo tin plan B ku ta bini ku su mes banko i tuma e schuld ku e ta ku e ta fia giro pa paga su klientenan i despues sigui drai komo manera dia nan a bende ABN ku Fortis i kumpra bek despues. No tin komentario mas bien esaki ta anda pregunta. Um, nan mi ta bisa mi kinanan Ken a entregá keho na Banco di Venezuela di modo ku e abogado di Kòrsou a start e prosedura? Nunka mi no a tende ken a hasi esei, pero e banko na Venezuela mes a bai fayit kaba. Abo sa esei, Ali? Um, wak, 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 no, nos tuma un kos masha kla asi. No nesesariamente dos manera tin pa bo investigá un kaso. Bo tin amsalva i bo tin keho. Den e kaso aki ta un kaso ku korte a duna un uitspraak. Korte a nombra un kurator. Anto si e kurator no kumpli, no por duna regenschap, mi no ta kere ku bo mester tin un keho pa bo hasi esei, pa bo vervolg e persona. Ambtshalve mes korte vervolg e don. OM vervolg e ambtshalve. Dus sin bai den detayes bo buska su onderzoek. A basa riba experiencia mi bisa bo cu no, den caso aki ta un caso cu ambtshalve bo por cuminsa e caso, pasobra corte nombra un curator, e curator su su bedoeling, su motibo pa keda ta worde nombra pa garantisa cu e hendenan cu a deposita nan confiansa y nan cen na e banco ey poñe. Ta mester cu un falleciment, un falleciment no. Un ta un kos por ta hasié pa pret. Dus abo mes ta deklará bo mes fayit, anto bo ta paga duende. Nunka esei por ta e meta di un fayesiment, pa abo skapa bo debenan, anto otro hende keda ku debe. No, hustamente mester ta pa den sirbishi di esnan ku a bira e víktima. Ya, anke anke tin ora ta zona manera otro, no, ku ta laga nos por regla fayesiment. pa nos por skapa. No, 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 no ta funciona así ni. No, mi sabi, mi sabi, tin ta zona manera otro. Pasobra hopi hende ta kere cos así, no? Pasobra mes hende mes a kai será den e pais aki. Den sentido ku hende ku pensa ke ta bai deklará su mes bankarota pa e skapa debe, Shonnan, un akto kastigabel pa lei. Nos ta ma Ana Pauliana ta un terminologia di lei ku hendenan ku bin ku e pensamentu ei ku voorbedachte rade ta. deklará òf deklará su mes bankarota, a pidi pa deklará su kompania bankarota ku e meta pa e skapa. No, nos ta lei no funshoná asina ei. Mi ta komprendé bo, mi ta komprendé bo. E kos di giro aki mi ta kere ta bai, e ta bai keda asina aki un ratu mas. Mi ta kere ta keda un tema ku nos ta bai keda riba dje un ratu mas, Ali, pasobra. Claro, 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 pasobra wak, nos por piende kuasi 70 miyon. Baña 70, 170 miyon pa bo kumpli un gran parti. Gobierno lo perde un gran parti. Nos por piende APC so, ku ta Algemeen Pensioenfonds Curaçao, ta bon pa 100 miyon. Ku tin ta giro. Bo tin otro víktima ku ta un FKP ku ta bon pa 19 miyon. Dus ta na nos tur di e loke nos por hasi komo siudadano, manera ami ta, di sigui indigna, indiká, sigui buska, sigui trese dilanti den programa aki na na radionan, sea na Hoyer òf na emisora Ruman 186, kaminda ku bo ta sigui mantené e kos kayente, sigui pone preshon den forma ku bo por, ta loke mi ta hasiendo awor aki via bo programa, pasobra nos bo laga muri pa pueblo bai paga. Anto abo aki a haña e posibilidat via di Hulanda, mi ta spera ke logra, pasobra mi no por lubida ainda e E diskushon ku tin ku señor Tra, Tra tabata e presidente direktor di Banko Sentral ku no a keda sigur mi ni dos luna ku mester a kuri kuné, ku tambe a primintí gobièrnu di Kòrsou ke tin tur kos reglá. Ora ku ora minister Camila Römer, minister di Finansia señor Kenneth Gisberta i minister president Rhuggenaath a bai Hulanda a resultá ku nada no ta reglá. Nada no ta reglá, si. Bo comprende? Dus awor aki mi ta convenci si a yega di decision aki, mi a comprende mañan ta informa e trahadornan, pasobra trahadornan no a worde informa, sino mañan merdia a yama nan pa un reunion, caminda lo informa nan. Minister di Financia a duna publicamente conoci cu tin un afvloeiingsplan, mi ta kere cu e afvloeiingsplan No ku mi ta kontentu ku nuen ta bai trabou, no komprondé mi robes, pero a lo ménos e hendenan aki tin un afvloeiingsplan. Dikon? Pasobra ami ta topa hende tur dia ku gewoon a bai kas. Gewoon a bai kas. Ami splika nan, no, e kompania a bati bankarota, si òf no? No, na mi nòmber, mi mes ta bai chèk pa bo si e kompania bati bankarota. Si e kompania bati bankarota, mi mes ta traha bo petishon pa bo pa bo bai SVB. Pasobra den kaso di fayesimentu o bankarota, fayesimentu no ta bankarota, pero sociale betaling, den e kaso ei Bo ta trahadó na un kompania, bo por akudí na SVB i bo ta haña bo sesentia. Tur doño di trabou ku tin un trahadó den servisio mester paga e promé yüni e ta paga 40 florin den fondo di sesentia. Un bia pa aña, pero si bo tin un kompania bo tin shen hende ta traha pa bo, bo tin obligashon di paga 4000 florin pa aña pa E fondo di sesentia ta un seguro ku esun ku pèrdè trabou den kaso ku e kompania di traha p'e a bati bankarota o a pidi socialsbetaling, e por haña ainda su dienstjarennan pagá. Nos yama e dienstjaren popularmente pa kada pa kada aña ku bo a traha na un kompania bo tin derecho pa één week loon. Por ehèmpel, e mínimo loon na Kòrsou aktualmente ta 1667 florin. Si bo dividié dor di 4.33, bo ta yega mas o ménos na un weekloon di 375. E 375 ei, bo tin dies aña ta traha na kompania, bo tin derecho riba 3750 florin. Dus ta bon pa e trahadó sa esei, e no ta mashá, pero bo no bai kas di nada. A lo ménos bo bai kas ku e parti di servantia. Esnan ku keda trabou, e doño di trabou a disidí kita trabou, bo mester yega na un areglo, un aflossing, un afvloeiing ku e trahadó. Anto, kere mi, e ta da bo espasio pa bo buska otro trabou. Hasi algo otro ku bo bida, si bo ta bai Europa, si bo ta bai Boneiru, whatever, pero bo tin algo na bo man pa bo kuminsá un bida nobo. Um, si, mane, si, di mes e kaso giro aki no ta bai kaba pa ora aki, pero nos tin ku bai wak kon e ta sigui desaroyá. Un hende puntra mi. over dje maleta ku tabata bai Malta ku si bo sa algu dje koe mi ta kere Si pidi e e maleta a bin bek. El a bin bek? Si e maleta a bin bek pero ku mitar. Segun e maleta tabata 250 mil euro, el a bin bek ku mas o menos segun mi 150 mil euro. Dikon Hulanda kita su onderzoekskosten fichi? Dus na intercepta e maleta na Malta, na prome ke Malta su destino final, el a wòrdu interceptá na Hulanda, dus nan a kita nan onderzoekskostennan i mi ta kere nan mand'é bèk pa Giro, pasobra e plaka ta pertenesé na Giro. Siendo mitar di lokual ku ta tin den maleta a tabata e suma ku ta tin mester pa onderzoekskosten. E ta e no ta un kos inusual, den kaso di Robbie Dos Santos tambe e plaka keda detené a kue di beslag. Merka no ta duna bo e plaka ei. Si nan a kue 70 miyon, lubida, bo no ta bai haña 70 miyon nunka mas di bo bida. Nan tambe ta kita nan porsentahe, nan parti di onderzoek, ku tur e kos den afó. Si bida ta, hermano, nan ta por nan den e bida aki. Te asina ta bai anto anto tin ora mane m'a mira un señora of un reaccion mas ariba si esey ta husto hopi cos en realidad ora bo wak um un hende cu tin un consenshi sano ta wak e cos otro ta bisa cu no a cos aki no ta husto pero e formulanan cu ta hinca tur cos den otro asina aki al final tur cos ta cana y bay resulta. Pero pero Anto esey esey ta cos no nos ta un pueblo pret nos ta un pueblo cu ta wak E gai chikí pa bati, e hòmber chikí pa bati. Asina nos ta, pasobra e loke pasa na Giro no ta na Giro so ta pasa, e loke pasa na Enia no ta Enia so ta pasa. Pero Javier, ken ta interesá di bai lesa kiko pasa na Giro, kiko pasa na Enia? Nos ta mas inkliná den e pais aki di defendé esun ku ta robes ku tin kòl ku dashi. Esei ta nos sistema. Ricky, Javier, ami ya tuma 60 aña kaba, mi ta konsiderá mi mes bieu kaba, no tin e ambishon ei mas di bira riku mas. Dus ami no ta bai, no ta kere mi ta bai tin problemanan ei. Pero imaginá bo ku mañana Dios ke ami, por ehèmpel, a keda debe un hende mes. Bo sa kuantu mail i app lo bo haña, Javier? E bròder bo ku boka gran kiko, bo bien ku e kens kiko, batié! Pero mi ta na bo den te blachi un rapòrt di Ox and Wolf skibí di hendenan ku haña miyones. Bo sa ke ta bisa mi? Hombre, lek mai koyo mo, e nan ta hendenan poderoso, asina nos a biba. Awo, tin un kaminda ku bo a menshoná awor, e e esunnan e komisariadonan pa pa giro, no? Nan a wòrdu pone un banda, a bin kambio, bla bla bla, tur e kosnan ei, no? Sí, na momento ku momento ku Banko Sentral a drenta Giro, nan a ontslag mesora tur e komisarisnan di Giro. Sí. Pasobra Giro ta tin, ta tin, bo por splika, sorry, bo por splika, no? Giro ta tin algun aandeelhouder. Nan ta, primeramente, bo tin e kompania di Silver and Hu Total, ku ta tin segun mi 39%, anto bo tin APC ku 41%, anto gobièrnu segun mi 1%, 1.3%. Dus, nan kada un tin derechi di nombra un komisaria, un komisariado, e den nan. Dus APC ta un su komisarisnan, e otro aandeelhouder ku ta e grupo di Silver Hu Total na New York, nan tambe ta nombra un komisarisnan, e den nan. Momento ku gobièrnu, ku Banko Sentral a drenta, el a ontslag tur hende, nombra algun hende komo komisaris, e den nan. Awor, unda esnan responsabel ta e ora di pa e akto aki? Esnan ku tabata ta e promé òf esnan ku Banko Sentral a nombra? Ken ta responsabel pa e debakel aki? Bon, esnan ku ta e promé pasobra esnan ku Banko Sentral a nombra no a keda masha tempu. Anto di dos, e situashon ta pa motibu ku ta tin motibu, pasobra no ta asina asina Banko Sentral ta keda drenta pasobra e gusta nan kara. No, un proseso ku a bai korte i korte a aprobá esaki ku a duna derechi na Banko Sentral pa drenta. Anto korektamente Banko Sentral a retirá e komisarionan ku tabata negligente, nunka niun hende no a pone nan aansprakelijk. Si ta ami ta bin kuenta na giro. Sigur lo no kuminsá un kaso di aansprakelijkheid. Mesun kos awoki bo tin e kaso di RDK ku mas laat nos papia riba dje, kaminda a kuminsá un kaso òf kaminda Clash a stel e hendenan aansprakelijk. Mesun kos tabata e kaso, mi sa ku ta kòrda BZV. BZV, señor ex douane, no sé me koya, no su nomber, e tabata hef douane. E tabata su presidente di SB, di BVZ, ku a keda enkargá pa gobièrnu tempu pa likidashon di BVZ, BZV. Anto e a kuminsá un kaso di aansprakelijkheid kontra e komisarisnan di BZV. Anto bai korte, gana kaso tambe. Gana kaso tambe, si. Kaminda korte ta krea ku e hendenan ku ta komisaris ei mester paga e plaka basá riba e mal maneho ku nan a hiba. Dus den kaso aki loke ami mi ta kere tambe tin posibilidat ta presente importante pa e kaso strafrechtelijk kaba kaminda bo por proba ku bèrdat tabatin negligensha di promé lugá e dirigentenan, e bestuurdernan di di Giro, anto despues e komisarionan ku ta den Raad van Bestuur kuminsá kontrolá ku no hasi nan trabou manera mester ta. Sí, mi tambe ta, mi tambe ta spera ku esei lo ta e kaso den esaki tambe, pasobra ku kon mi bin ta yega un kaminda ku pueblo ke mira ken ta responsabel pa e aktonan, anto e koi nungu ta yega na dje na Kòrsou, no? Tur bia kos ta bin malu, sèn ta bin, sèn ta kore, sèn ta bai, Wak un un henter kon Inselair a e situashon Inselair a bai, al final pueblo a paga, pueblo a hasi tur kos, anto e hòmber chikí a keda den bashí, anto e andelhoudernan a fiesta manera nada no a pasa. Inselair mi ta kere ku no a muri ainda, den sentido ku mi a komprendé ku partido MFK a pidi un reunion públiko òf un reunion un di sentral komishon sentral Kaminda Komishon Sentral, si. Si, Komishon Sentral, loke ta korekto pasobra den union públiko bo no por tin otro hende, pero den Komishon Sentral si bo por yama hende bin duna deklarashon, bin splika, ekspertonan. Anto mi amigu Yves Cooper a pone pa su mes ku no ta e kaso ki muri, el a konstatá, el a kontatá señora De Windt ku ta un abogado pa hasi onderzoek p'e. Anto nan a manda puntra gobièrnu e relatonan. Gobierno naturalmente nunca no ta duna e berdad, es decir tur gobierno di turno nan ke semper semper no kima otro, semper asina ta funciona, dus nos tin un lop verzoek, anto den esey nan a haci algun pregunta, e contestanan cu haya a pone cu MFK a yama un reunion Comision Central, mi ta spera cu mas pronto posibel e presidente di Parlamento yama e reunion aki, anto e di dos stap cu mi ta kere, mi ta convenci cu MFK lo mester haci ta bay un reunion publico, anto djina nan formula un mocion caminda lo exigi pa bin un investigacion ainda y wak kico por saca afo ainda, pasobra esnan culpabel no ta cana rond na Corsou ni nan no pasa te ainda. Sí. Maña un remarke ki nan ta bisa mi ku dus gobièrnu di Kòrsou tin 1% den giro, ta bai haña ta bai haña vla i ami komo siudadano tin ku bai paga e 172 mion di debe pa e 1% so gobièrnu tin den giro. Sí. Ja, asina esei ta e bèrdat. Anto. Sí, pero bèrdat ta gobièrnu tin 1% den giro, pero Sí. e ta otro. Asina, giro ta di gobièrnu, gobièrnu skohe pa bende. Sí, anto awor aki ya, ban wak kon ta bai para mañan, dus ke tra e reunion ku trahadónan, ke ta bai sali konkretamente for di sa ke anke nos por sa ku tin masha kos, tin masha kos ku por sali for dje, no? Pasobra ta simplemente splika di afvloeingsplan. Trobe, e trahadónan di Giro, mi tin sigur, anto mi ta biba ku nan, mi ta Por parti nan por ta tin ta trankil den sentido ku por fin nan por tende ki ta pasa ku nan, pasobra tabata 200 trahadó ta tin na Giro 31 desèmber aña 2019. A baha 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 nan a yega ora ki na 120. Tur dia di nobo mi imaginá mi ku nan ta bai trabou kiko ta pasa ku nos. Anto no ta hustu, no ta bon tampoko pa bo laga hende ke ta traha den e situashon ei. Pasobra nan tambe a mira e kosnan pasa. Nan no por a hasi otro, esnan ku ta den posishon di hasi, kere mi, nan a hasi. Pasobra ami ta tin e plaser i e privilegio di a mira rapòrtnan ku a bai direkshon di e kontrolador, ku a bai splika si nan tin kosnan sosodiendo ku no bira lus di dia. Dus nan a hasi loke nan mester a hasi, awe nan a bira víktima. Pero a lo ménos nan por tin e satisfakshon i trankilidat na e momento aki, anke no ta mashá, pasobra bon ta ku lo bo por a keda ku bo trabou. Esei ta e base primordial di tur ser humano di por keda mantene nan trabou pa nan por keda kria nan famia. Pero, realidad di bida ta, no ta tur kos ku bo ke ta deseá pa bai manera bo ke tin ora di bida. Awor aki, ojalá nan a haña un desishon, nan sa di unda nan ta pará, nan sa kuantu tempu mas nan tin, nan sa kiko toka nan, anto di ku nan por sigui ku nan bida. Anto si sosodé mañana ku Dios ke mi komprendé merdia, pasobra tin nan no a wòrdu informá, tur loke nan tin na informashon ta loke a pasa den a sosodé di dia aki den media. Den medio di komunikashon, si, korekto. Nan mi yama un danki públikamente na Yves Cooper ku un bes mas anke ta manera kos skondí un par di dia pero te a sòru di publiká esaki por a bira Notisia ultimo dianan aki, Ali. Sí, sí, es berdad, sí. Un saludo pa mi amigo Yves Cooper, ku berdad a publiká e e desishon ku el a haña di di ku gobièrnu a tuma djarason, si mi a komprendé, huntu ku Banko Sentral, ku pero tabata un echo for di momento ku APC a bisa ku motibu Covid nan ta haka af, mi no ta kere ku ei, pero echo ta asi ku APC a tuma un problema kaba den PSB, anto mi no sa ku ta responsabel bèrdat tambe pa nan a bai guera ei di bai inyekta algun miyon trobe di sèn di penshonado di e ambtenaren trobe den Girobank trobe. Mi ta kere ku tabata un kuestion di anytime now ku Giro lo a pasa pa historia. Sí, esei esei ta mas kla ku di dia. Esei mi ke mende un hende ku hende ku ta sigui notisia mester sa ku esei lo a bai tuma lugá un ora pa otro. E ta duidelijk. Pasobra ningun hende no ta bai injektá kuasi 70 miyon den un den un kompania ku un negatief vermogen di ku mini 700 miyon tambe. Dus e tabata bisto ku na e bon por sigui. Anto ya, ami ta tipo di hende ku ta kere den desishon. Desishon malu òf bon, pa bo sigui ku bo bida. Pasobra na final di dia no, nos ta keda biba, no ta muri pa muri no. Mester na bida, bo tin un tuma desishon. Esun kos mi amigo Javier, ora ku nan kòrsa garganta na Kòrsou, el a disidí ku ta bai ku su famia Hulanda. Asina bida ta ku e hendenan aki tambe mester haña un desishon si nan nos ta sigui mas, nos ta paga bo pa bo bai, ok, nan mi sèn laga mi skohe pa mi bida. Si anto por ta opinion lo keda no tabata den un desishon di un par di dia tuma 31 di oktober e desishon a tuma dia 8 di 8 di november mi ta aki. Te ku un dia nos ta hunto ainda. Ketu bai, ketu bai. Beki, Pero ya, dia, pero ya. Dia 9 aki nos ta cumpli, nos ta Keremi, cumpli keremi Javier. 3 aña. Pero Javier, keremi, kisas pa abo no, abo no kere mira cos otro, pero e satisfaccionnan cu bo yunan tin awoki, no ta husto un poco pa bo a kita e fenan. No. Bo comprende? No, Dus, sí. nos tin papia riba un dia mas, sigui bo dilanti, pasobra al final di dia, hermano, esei ta bida. Ora un porta será kinan pa bo, otro ta habri ainanan. Always, always, Javier, riba dje, keda padilanti, no wak patras. Ey patras no, bo no por cambia nada. Ta dilanti so bo por cambia un cos ainda. I wak, no ta, Gilio, no ta e úniko situashon ku ta den situashonnan aki, pasobra bo por kohe, por ehèmpel, un un Ennia, un tin e kompania, ke a menshon otro di seguro tambe, ku kos no ta masha bon. Guardian na bo cos no ta canando masha masha manera mester ta. Ke men e e e mundo financiero ta den su den su situacionnan papel awor aki na Kòrsou anto esei ta un bèrdat Ali. Bo bo esei esei mi ta kere ku bo no mester ta un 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 hòmber maestro den finansas pa bo komprendé. Ta e konsekuenshanan lógiko mi ta yama nan. Dikon? Pa motibu ku si nan nos tabatin un relashon ekonómiko ku Venezuela. pa años. Nos nos entrada ta ta depende pa 20% di negoshi ku Venezuela. Nos a perde. Dus bo tin 20% ku bai. Bo tin awor aki e situashon di covid ku a presenta, nos entradanan kaba, nos tin un dekresementu di nos ekonomia di 20%. Ta lógiko ku e tin ku resaltá un kaminda. Mesun kos ku bo tin hopi hende ku covid, hopi di malu, bo tin ku ripar'é den hospital. Bo tin ku ripar'é so hendenan lo bai hospital. Ekonomia di pais ta mesun kos. Bo tin un dekresementu di 20% den bo ekonomia, bo tin un werkloosheid, un pèrdida di trabou ku ta kresiendo yegando 40%, ta bo tin e parti ku hende ta pèrdè nan trabou, dus bo tin menos entrada pa bo fondonan sosial tambe. So nos no lubida esei no. Nos nos ta kere ku tur hende na Kòrsou a keda ku dòkter, tur hende na Kòrsou a keda ku seguro médiko, den sentido di seguro pa fisioterapia enzovoorts. Pero no e di un pag'é sino pasobra ta ménos entrada SB ta hañando. SB ta kalkulá pa e aña ke ainda un pèrdida di 35 mion. Pa otro aña ya nan a presupuestá un pèrdida di 50 mion. Anto e regla ta momento ku SB no por paga, gobièrnu tin ku draga bei. Maña un maña un par di pregunta. A laga mi pasa riba nan no, pasobra poko es interesante. Abo por sa ku komisariadonan òf algun komisariado di giro a drenta APC? No a drenta, tabata den kaba. Ta den kaba? Si, segun mi komisaris ku ta den ku tabata den keme den den APC ku ta representá APC den giro. Pasobra APC ta un di accionistanan mas grandi di Giro. Anto, Anton ta puntra mi tambe, Banco Maduro tambe por ta tin andeel den Giro? No. Riba e andeelnan ku mi a mira, mi no mira niun kaminda ku tin un tersera bou di kualke otro nòmber. Dus 100% bo ta den e tresnan ei, gobièrnu, e kompania Total, ku ta e kompania di Silver en Hoek asina, anto ku APC. Dus mi no mira espacio ku tin un hende ku tin mas ku tin andil no riba norma. No. Awor, ma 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 introduci el awor nechi, pero ba pasa riba dje lié bai, paso enkele loke mi kere bin kuné riba e punto si ku bo ta ku si nos ta haña ku e komisariadonan di giro ta un di esnan ku mester karga responsabilidat, Anto e ora ei Ali segun mi aki banda nan pa nos kambia di tema. Tambe tin hende ku tin ku be karga di solidat aki nanan? Si i no. Den sentido ku mas o klaro e tipo di kosnan aki no, un ta outomatikamente bo ta wòrdu pone responsabel pero bo mester wak bo grado di partisipashon. Por ehèmpel banda di e komisarisnan ku a mustra awor ei ku ta den RDK, Dios ta Ta bon pa tur sa ku RDK ta un kompania anónimo ante kual gobièrnu ta su úniko akshonista pa 100%. Dus Refineria di Kòrsou ta un su meta ta esun ku ta beheer e fasilidatnan di isla ku gobièrnu di Kòrsou a haña pa un florin for di Shell. Alante e ora ei instituto RDK ku ta un naamloze vennootschap ku ta un entiteit ku ta riba su mes pero e akshonista ta gobièrnu di Kòrsou. Gobièrnu di Kòrsou na su turno ta nombra e un direktor, gobièrnu di Kòrsou ta nombra komisariadonan den e NVE. Anto kada un ta responsabel di akuerdo ku buki dos di nos Burgerlijk-Wetboek, nan ta responsabel pa nan akshonnan i aktonan. Ta p'esei korektamente Gobièrnu di Kòrsou ora di risibí e karta ku a mustra wòrdu di nuebe di yüni kaminda ta pidi un vrijwaring no a bai di akuerdo. Gobièrnu di Kòrsou no a bai di akuerdo pa duna vrijwaring na ningun di e komisarisnan i tampoko e statutair direkteur. Secretario director ta esun director interino cu ta señora Chong de Lanoy, Marcelino de Lanoy, e ta e director statutario awoki interino si, pero e comisarisnan tampoco no a haya vrijwaring. Nos ta mira, nos ta mira nan señor Dornoy como dire como e e interim bestuurder, bo tin señor Gil Martina, ku nos konosé na CMC, na Hospital Nobo, ku tabata na Ennia antes, e ta presidente commissaris di RDK, bo tin Leo de Gouw, ku nos konosé na e banko e Banko? Banko, komo e banko tabata? Kambia e nomber. Sí, Villanova, Villanova. Villanova, sí. Bo tin señor Carl Camelia, ku por sierto mi tin ku anunsiá tambe for di juli, señor Carl Camelia, di akuerdo ku e lista, pasobra komo komisaris bo ta traha un lista van aftreden. Sí. Dus tur komisariado ta funshoná volgens un lista di aftreding, segun e e dia i fecha ku bo a drenta, abo ta esun ku base kuater aña bo tin ku sali, pero Gobierno por disidí di renombrá bo, nombrá bo trobe. Nombrá bo trobe, sí. Bo mester wòrdu reevaluá, sí. Bo mester wòrdu reevaluá, anto STB no tin ku skrutiná bo e evaluashon, wak si bo herbenoem bo, nombrá bo trobe. Mi no sa ku esei a pasa den No, kaso. m'a komprendé, m'a komprendé ku señor Camelia no, no ta den RDK. No, no, e no ta RDK, mas fin yüli, si ta bon, el a ba di akuerdo, no ku a kuri kuné Pa motibu di nada otro ku simplemente ku ta bo tin un rooster pa bo trega af, anto e ta na turno pa baha, konsekuentemente e mester a baha. Bo tin mi amigu Wesley Kook ku ta si na Silicor, ku tambe ta un di komisarisnan, anto mi amigu ruman Kenneth Mercelina, promé ku Nuene bisa ku mi konosé masha bon mes, e konosé mi mes ta bisa esei. Bo sa ke si ta biña den. Hermano, mi ta transparente, si mi ta den famia, ki bo ke basi? Bo tin ku bis'é pa no hende bini konta bo, mi mester bis'é kaba. Sí, sí, sí. Pero e ta keda un punto te cliché pasobra si mi por a skucha bon, bo mes ta tin un komentario na radio ei ku gobièrnu no sa duna vrijwaring. No, no, gobièrnu no duna vrijwaring. Ta un maneho ku ami for tempu mi yega bèk Hulanda a konosé nin gobièrnu di turno Mi ta kòrda hasta den Hodge den un reunion, mi ta kòrda den den ancestrale tempu ei, a pidi vrijwaring, anto e kontest di Wiels e tempu ta difuntu Wiels ta, hermano si ta duru. Dus no tin maneho di gobièrnu pa duna vrijwaring, anto mi ta kere ta e ta un bon maneho tambe den sentido ku kada komisaris mester konosé e reglanan di wega. Bo no ta 30 tempu haña mil florin, mil sinkoshen florin so pa bo haña influensha, pasobra tin hendenan sigur den komisariado ei mil sinkoshen florin no ta hasi nèt nèt nada ku nan. No. Nan tin muchu mas di esei, dus na penshun, dus nan no tin mester di kos ei. E úniko kos nan tin ku hasi di akuerdo ku Professor Groneman ta tene bo mes na e reglanan di bon gobernashon. Awor, ta bin mesora e pregunta mañe tambe den mi box di nan. Ava a aproba e peticion aki? Abo por a tende si tin un besluit di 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 Ava caba di esaki? Bon, Ava ta un un decision di gobierno di Kòrsou komo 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 aandeelhouder, ta un algemene vergadering van aandeelhouder, esei ta Ava. Anto Maribia Ava ta sigui e decision di gobierno, pasobra gobierno ta e accionista. Anto bo tin un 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 minister ku ta esun responsabel politikamente pa e NV, den e kaso aki ta señor Rhuggenaath, pasobra durante repartishon di kartera esei a keda disidí, dus ku señor Rhuggenaath ta bira e e minister enkargá pa RDK. Anto pa e haña bai ava, e ta haña un ava besluit, un ava besluit e por tum'e solamente ku e tin un besluit di Raad van Minister ku ta enkarg'é pa yama un un ava òf un bava, un ava ta un buitengewone aandeelhoudersvergadering, anto un dus un bava ta un buitengewone algemene algemene Aandeelhoudersvergadering, anto un AVA ta un algemene vergadering van aandeelhouders. Anto momento ku tin esei e por bai bai reunion pa tuma un AVA besluit, pero e desishon no por ta otro for loke ku Raad a enkarg'é. Dus pa ami no e por bini pa formalidat, pero señor Rhuggenaath no por bai un AVA besluit, bai bai un AVA, un algemene ledenvergadering voor aandeelhouders, disdi contrari loke Raad a disidi. Mi no ta kere ta bai hasié, no ta recomendabel tampoco. Sí, pero bo ta keda un bes mas ku no ta usual ku bo ta duna, bo ta duna vrijwaring, ta nifiká ku mi ta kere ku si e e e e gobièrnu aki ke ta unu responsabel i tambe No, pasobra bo pasobra mi ruman, bo ta kuminsá ku un kos no kuminsá unda e final ta. Bo no por bai kuminsá ku maneho kaminda gobièrnu duna vrijwaring na komisarionan. Komisario ta hasi i disidi loke nan ke ora ei, anto abo ta vrijwaar nan. E kos ta imposibel. Unda un kos bo kuminsá kuné. Awor aki e diskushon ta pa loke ta trata isla o RDK ta clash. Clash ta claim i clash a hasi no komo RDK ma den señor Delanoy a kuminsá un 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 loke nos ta yama un un terminologia di aansprakelijkheid pa motibu nan ta husga ku no a informá o partisipantenan ku ta bai hür e e e e lokalidat na Bullenbaai. Anto einan nan ta pone e señor de Lanoy persoonlijk, perdon, persoonlijk aansprakelijk. Anto hopi bia komo direkteur di kompanianan grandi esaki bo ta ser un seguro, pero e seguro Segun mi ta hinda no ta pa e aansprakelijkheid, sino pa e procedura ku bo tin ku sigui den korte. Mama ke mester ei esaki mei den kaso di señor Kasper na Aqualectra. Dus, gobierno mester kusa un kaso kontra dje, su gasto di abogado bira asina haltu, pero no tin problema ku esei pasobra e seguro ta kubri e parti ei di proceskostennan. Dus mi no sa atrobe por ta nan a regla otro kos. Ya, no nos tin ku mantene. No ta posibel probabel pasobra no tin seguro hopi karu pasobra stel e gastunan di daño perhuisio ta kuasi e miyon. Kua seguro di paga ko'i? Kua seguro bo por paga na prima pa kubri un gastu por ehempel ku bo ta tin di kuasi e miyon? Bon, pero loke loke ta loke ta remarkabel ta si ku Ah, na mi bisa bo e structura di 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 semper a benta e parti di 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 ku ta bai ku ku clash ta bai claim Kòrsou den haltu, pero no a duna informashon na su totalidat ainda. Esei ta e formula di di hasi PR di ultimo tempunan aki. Djis benta un pida so laga esei bai biba su bida, enton pa nos wak kon ta reakshoná paso ainda nos no sa ali kiko ta lokual ku clash ta eksigí. Nos no sa konkretamente kiko ta e suma ku clash ta pidi ta para riba dje awor aki na Modipapia. Mi ta kere ku den e kaso aki tin trabou pa raad, pa komo mi bisa raad, mi ta bisa ki men parlamento. Parlamento. Nan ta esnan ku ta prome yama pa yama e minister president, no komo e president, pero komo representante di gobièrnu pa loke ta trata RDK I laga kontestá preguntanan realmente kiko ta loke a pasa o ta pasando. Alison, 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 no, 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 no sa ke kon ta yega na nada. No sa ke bisa mi kaba. E ta yega na nada. No, no, pero den kaso aki ta úniko fórmula ku tin pasobra um, kaminda ku e e bestuurder den kaso aki señor señor Chongi Delanoy mester responsabilisá su mes, el a hasié kaba ku ta na e Raad van Commissaris. Raad van Commissaris, si. Nan ta na altura kiko ta pasando. Nan a firma mei ku e karta pa vrijwaring. Dus nan mester a puntra oh, hermano, ta ki baina bin ke bo mes tin dje of no. Dus esei ta kla kaba. Dus i no nan no tin en realidat e obligashon pa duna nos komo siudadano e informashon ei. Dus e representante di nos komo siudadano yama Staten. Nan awor aki mester yama un sea reunion públiko, ami preferá un komishon sentral, pasobra ei den bo ta evitá chòkre di noi mes di bini den e reunion komishon sentral splika kiko ta pasando, ki ta e motibu ku clash, a claimnan enzovoorts. Ta úniko hende ku por hasi esei ta e parlamento. Sí, pero en realidad bo sa dikon mi ta bisa ku nos lo no ta bai sa, pasobra mi ta wak bèk den bo direkshon mes tambe. Te awe nos no sa kiko tabata lokual nan ku a firma konkretamente ku Guangdong. Ora wante ku a biba den Staten ku ta kiama kiko a firma a firma un a firma un kiama e kos di trobe a firma un mi ta kòrda e palabra awor aki akuerdo ku Guangdong entonces parlamento mester la be wak MOU a firma un MOU primeramente. Anto Staten no por a bewake, no ta mas ni haña kopia, anto mester la bewake aparte ku Gerda ta bai ku su telefòn, despues a bisa ku no tin mas, ke mester nos un sa di dje. Despues tur e sobranan ka bin, Pueblo no sa nunca nada di kico a firma concretamente. Dus esaki tambe mi ta kere ta bay usa. Pero esaki ta pa publico? E palabra magico, no, pero tin un palabra magico, non-disclosure. Si, no, pero segun mi den esaki bo no por pidi non-disclosure pasobra e documento riba caya y gobierno su polisa, su maneho ta conoci, dus mi ta kere gobierno bay sconde un maneho ke tin. Pasobra El a bisa kaba, gobierno a bisa no, nos no ta duna vrijwaring. Dus mi ta mi ta mira kaso diferente. Ami ta konsehá kalke parlamentario sali i hasi preguntanan. Anto si no hay kontesta, bai yama un reunion un reunion di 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 Komishon Sentral pa bo pidi e direktor di RDK e bini den nan i duna duna deklarashon. Es mas, Mañan a tardi tres ora tin un reunion ku e representante di RDK den kas aki ku ta señor Raghunath ku e direktiva di ANC. Anto kaminda nan lo tira riba mesa nan eksigensia ku e direktor aktual IPMO mester bai. Mi di ku ta un bon momento pa yama un reunion kompleto riba esaki. Anto asina. Bo ta kere ku e ta bai pasa? Bo ta kere, bo ta kere ku nan ta bai, anke, anke e vakatura sali kaba, ke mi ta mira pakiko nan ta bai pidi pa, pa, pa Chonky bai, pasobra ku tur hende sa ku vakatura ta riba kaya, ke men di probablemente Chonky lo no ta interesá pa, pa keda ori tampoko, no? No, pero e, e tin, e tin e libertat si, ku e tambe por solisitá si, no? Sí, pero den e kayente aki, tur e konan ku tuma lugar aki ku sindikato, mi ta kere chon ki ta bai solisitá fásil ali. Bo esun ku nombra ta gobièrnu di Kòrsou. Sí, anto, anto ya, mane ma, mane ma na mi, na mi, na mi buska mi amigu Steven, no tin ki problema awor aki. Mane ma skibiele, mi sa ku tin nut pa yu hende solisitá. Bo no sa mes ku tin nut pa kontinuá ku refineria. Sí, sí, esei. Bo tin, bo tin algun kos ta hungando si ainda ku bo bo kaba di un beden tin djesun kompania mi a komprendé ku ta interesá. Sindikatonan mes tambe tin un kompania ku nan ta faboresé. Ya, mi no sa kon leu nos tin ku sigui bai konsiguí, pero echo ta ku entretanto nos a pèrdè miyones. Miyones for di 2011 ku a instruí un komishon, despues na 2013 a bin e komishon Wiels, sigui pa e komishon di nos amigo kome Nicolas kome esun no no Crestian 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 Cliff Crestian, despues a bini esun di Chonky mes PMO, kada un na turno a gasta algun miyon pa bo trese un un represante sin ku nos a haña esaki. Placanan, es mas, on top of that, a tuma decision pa no bai guera ku PDVSA, a disidi recompensa e trahadornan ku un aña di placa, pagando nan nan salario nan no pasa. Awor ki trobe ba bolbe verleng nan ku seis luna, entretanto december ta yegando e contract ta caba. Kiko ta besi awor? Bo sa, bo a menshoná un palabra hoy, no? Pasobra tegenover, si bo a verleng e hendenan, anto nan trahando, tegenover bo tin entrada, ok, pero bo no tin entrada. Pasobra. Wak, bo a menshoná, Ale, bo a menshoná un kos awoy, ma m'a kaba di share algu ratu pasá riba mi Facebook, laga nos skucha un pita di dje akinan awor aki. Wak. E audio ta boka bou am. E audio ta boka bou. Mi ta sinti ku mi ta kere no kende nan por tende bon. Pero den un programa, den un programa na, no no, den un programa na Rock Show, un tremendo entrevista ku nan ta tin ku ku Shandino, El a menshoná ku, entre otro, ku refineria ya e koi, na mi bis'é ku mi palabra, na e koi tin ku bai, e koi no tin ku keda nan den den e Kòrsou nobo ku e ta e ta bes ta eimpe, e no ta mira ku e refineria ei mester ta situá enanan. Ke men di ta un dje opshonnan ku tambe ta riba mesa awor aki. Bo ta komprendé? E ta un opshon, pero no riba mesa awor aki, hermano. Bo ta kere? Hermano, Ta sinku luna falta pa elekshon. Bai sali kuater politiko di saka woki bisa trahadónan ku ta rikishi nan e koki no ami ta kere den dje. Dale sera. Ali. Kua Ami si ta polítiko kere. sali wak bis'é? Ami si ta kere ku e por subi mesa. Bo sa dikon? Laga mi analisá un ratu ku bo riba hende ku lo vota na unda. Anto laga nos ta franko, e hende ku ta traha na refineria, e último partido ku e lo vota p'e ta esun ku ta esun ku tin e kartera di refineria awor aki ku ta pa partido par. Laga nos ta franko. Anto esei ta pone ku e opshon ei por ta riba mesa. Dikon no? So Javier, en tin e voti, nan no tin e voti kaba. Javier, nos a pierde sinku shene. Sí, pero Anto, pero bo ta kere, Rhuggenaath bo no ta kere ke te no bisa, tin e voto ei. e punto, e punto ta ku bo ta bisa tan sinku luna prome ku elekshon, ku nos a pensa nos mes bon, nos a disidi ku nos no ta kontinua ku refineria. Gobierno Ami no tin gobierno ami ahorita no. si ta kere ami si ta Hermano, kere ke ta posibel. hermano, ban serio. Si par sali bisa e kos ei, man a muri. Ki nan tin kunes? No, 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 man ta organisacion politico di di mas ku 40 aña. Imposibel. No, pero Ketu pero no. ki par ki par tin kunes Ali? Si mi ke men kubo, ki par tin kunes? No, pero no tin gobierno eri. Si bo Sinku guarda luna ku elekshon. sinku luna ku elekshon, bo sali bai bisa nos a pensa nos bon, nos no ta bai nos no ta bai ku referendum mas. Alison, Ta ami ta si ta bisa bo no, por ta no awe, no awor ki sinku luna ku elekshon, pero december, januari, si tin ku sali bisa esei, nan lo hasié pasobra un bes mas e 500 votonan ei Nan no ta bai pa par di ningun manera. Nan nan ta na par no tin nan tog. Hermano, pero pa man si ta importante. Pero ki tin ki par. Semper su votadónan, mayoria trahadó di isla no ta vota man. Trahadónan di isla a bin di man. E époka ku un Kenneth Gisberta a trese un guy hóben, yòn, ku ami konosé, bo sa kuantu mi konosé, ku yama Charles Cooper. Sí. Di bendedor di korant pa diputado, si. Ta di ta di isla el a bin kuné, shal e tempu ei el a bin kuné ku a Pero bo no ta skapa. komprendé mi ainda. Bo no ta komprendé mi ainda. Bo no ta komprendé mi ainda. Kiko No, mi partin no ku komprendé. nes, No, kiko no, partin ku nes ku manta elekshon ta bin? Asina no. kos ta bai. Pero, pero hermano, e e e e inseguridat, e e e intrankilidat ku bo ta trese, hermano, Unos bay ke pais aki pasobra bo no tuma decision bisa from day one no bo no warda awoki awoki ni maske politicamente ni maske bo ta pensa otro bo no por tuma decision mas bo laga e momentum bay caba niun hende bon na sinti na bon na cabes como politico ta suicidio bo di conete hasta personal pasobra como di splica nan ku bo ten na liña. Bo a usa tur reserva di RDK ku bo mantené na liña. Anto awor ku mi bisa nan, bo sa kiko nos a pensa nos mes bon tòg ku nos no ta bai hasié? Hermano, bo tin ku bai oposishon, laga otro hende tuma desishon pa bo. Mi ta garantisa bo ku e opshon di di no kontinuá ku refineria ta mas fuerte ku esnan ku kontinuá ku refineria. Bon claro, tin tin un ambiente ta biba, tin hendenan tin motibunan, nan ta wak mas bien e parti di salud, e parti di medio ambiente, e parti comercial di un grupo grandi cu tambe mi tin mi dudanan pasobra mi ke mira e sèn, no importa otro, un hende cu a palo pasobra bia ta logis ke ta pidi pa wak e sèn prome, anto e propagandanan ta bisa hopi cos pero Where come the money from? Ku unda e sèn tin ku bini? Pasobra nos ta piando di un industria petrolero ku bo tin ku bai limpia e tereno i awanan ku ta dura sigur un binti aña promé bo hasi uso di dje. Awor, awor den e kayente di refineria ku nos ta papiando aki, tin un parlamentario mi ta kere ke ta siguiendo nos, mi ta bezig ta download su Su post cu el a caba di pone riba Facebook, pasobra ta haci cos mucho mas interesante awor aki den e conversacion aki, Ali. Permiti mi ta caba di download cu nan cuadra bo, mi no tin computer op liye, pasobra ta mi tambe ta biba cu segun expresion. Un start pa bo cumpra material. Un cos Un kos ta sigur Ali, e ta di mi, e ta di, e ta di gobierno. Pero, no, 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 mi bai ku proyecto, um, um, yu ministerio bai, bai kago na laptop. Wak esaki, ya nos kala mester kabi post riba Facebook. RDK no a entregá kuenta anual 2018 ni 2019. En? Un ta kos ku mester a tuma lugá kaba? Ai, Javier, ban serio tambe, homber. Ban hopi na serio, Javier. Nos ta bolbe hustifiká un kos bes? Javier, ami tabata den medewerker di parlamento. Bo sa kuantu dolor di kabes mi ta yega tur aña di nobo promé ku begroting mi tin ku sòru pa e e e e e e jaarrekening ta den pa hende por haña den begroting. E direktornan bo no ta move niun kantu nan, niun skina. Ta nan ta disidí. Bo kohe un fundashon Kas Popular. E no traha nan sinku aña largu. Ki bo ta bisa? Sinku aña largu, bo ta kòrda? Si. Ki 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 bo ta bisa? Entendé? Ki bo por hasi? E ta un NV riba su mes, en su yarekenan no ta kla. Ki bo ta bisa? Anto hopi simpel e director a bisa tempu ei ya. Un Rooms Katóliko Schoolbestuur, por ehèmpel, tambe tin Digamos no, e tin sinku aña sin entregá. No awor aki no, den tempu tempu, e tin sinku aña sin entregá. Ki bo ta hasi? Keda su duna e subsidio? E tin e mester e subsidio pa paga trahadónan keseinan. Dus ki bo ta hasi ori? Dus e e e kos ta no tin un un seriedat sufisiente, tin masha argumento i no ta nan so. Tin tur instansia ku ta haña subsidio di gobièrnu, nan tin dos obligashon, di entregá nan jaarrekening i nan begroting promé pa nan por haña bini remarke pa haña subsidio. Nan ta bisa bo gewoon, Meneer Manuel, boso ta pidi, asina papia ku bo no, boso ta pidi un jaarrekening auditá. Mi tin sèn di paga trahadónan. Unda ta kasa paga nun ningun accountant auditá? Esei ta lokual ku FKP a bisa bon kla den e sinku añanan ei, ku pa e auditá e kos ta tuma ta kuantu ta ta kuarenta i piko mil lira ta kiko, anto e ora ei ta nifiká ku nan no por siele. Anto mi tin un un di nos fiel siguidónan a puntra mi un bia ku mi a menshoná esaki pero nan no tin un un eksperto finansiero den kas anto. No, no, por ehempel, FKP awor no tin. FKP ta tin señor Jourdain como último. Sí. Señor Jourdain bai, nan ta bai tuma un señora ma como director tambe a call off último momento. Dus awor ki nan tin ku buska un un hende financiero otro vez. Nan tin un señora, nan tin un señora así, idea pero no ku ta e esun ku ta director financiero. Dios ku den war tipo kos asina. Pero así, hermano, esa es la realidad. Sí, ese, ese es realidad, e no ta otro, e no ta otro, ese ta realidad. O, sabe sí, pero mester cambié. Ken, kon. Ban Anto, en realidad di awe, en realidad di hopi aña caba. Correcto. Ta pensei no, mi ta jammer ku ye hende ta kuri lanta partido, na usa parti cartera promé, sin papia ku hendenan ku tabata den kombersashon promé, ku por konta nan di e realidat. Si nan no ta e loko di midi afó, bo por bai, bo bai si, bo bisa esaki, si mañan ya no ta no ta kla, bo tin bai kas. E ta bai korte ku bo, korte bisa bo, sin motibu. Anto ta kos. Sí. Sí, asina ta. Asina ta. Asina ta realidad. Kon gobierno por por acudi cu hende, bisa no tin confiansa mas den dje, corte ta aprob'é, bo tin pag'é si. Sí. Mi ta haña, mi ta haña un app aki nan ta bisa mi e ya de kinan no ta kla pa motibu di covid. Of a tuma hasta desde aki ta bosnan na Hulanda ta pone ku e ya de kinan no ta kla. Um, Pasobra ke nene mester a entregá e rekening tur aña. Ah, ok, pa ku CFT tambe semper bai ta keda kana kana atras manera semper. Ey, entra un lista CFT a traha di NVnan i stichtnan di gobièrnu ku simplemente e ya rekeningnan no ta kla. No ta kla. Anto parlamento tambe pa hopi aña no a preokupá nan kabes pasobra dokumento ménos pa nan lesa. Esei ta nos realidat. Sí, sí. Hermano, ku di ya rekeningnan ku aprobá mes di gobièrnu ku pa pa Algemene Kamer, ark. Ken ta wòrdu lesa nan hermano? Niun hende, niun di nan. Anto Nan ta lesa nan si, nan ta lesa nan si ora ku tin, ora ku tin. Follow up, nan parlamento ta enkargá Algemene Kamer pa hasi onderzoek. Ora Algemene Kamer entrega raport, bin ku rekomendashon òf serka ku sosodé, ni esei nan no ta wòrdu ku nan kabes. No, no, no. Esei ta, esei ta un, un, un realidat eda. Because nos kanos ku tur respet, pero e no ta notisia. E E no kua? ta Kua di nan e kiko? Es un de las calmas ku bo pone hoy ku Ah, ok. no tin ya de que den 2018, 2019. Hermano, nada no debe pasa. Ta, mira un Johnny Walker koita. En los próximos años no va a cambiar nada. Anto, anto, um, anto mas ku la tambe ta kumini bo pidi reunion pasobra ora bo pidi reunion al final bo no ta ñe, bo no ta keda kla kuné, bo no ta ñe tòg si ku e presidente aktual ku tin kumini. Esei ta klu. E parlamento mester kuminsá funshoná independiente, lòs for di gobièrnu, lòs for di tur kos kaminda nan ta haña mas rèspèt. Un presidente di parlamento no por skonde pa un reunion, no por skonde un reunion. No, na Kòrsou si. Anto ami ta kumsa ki miedu bo tin? Ata bo tin djesun hende, dus bo por tin miedu. Yama reunion, bai e konfrontashon. Ale, laga nos, laga nos mustra ku loke nos ta bisa ku ta asina e ta, no? Un ta, un ta fe nos duim, nos ta chupele. Aki bo ta mira, si bo subi e website di CFT. Sí, mi konosé, mi konosé tur e karta ei. Dokumento aki, na mi wak nòmber di dokumento pa bo, e nòmber di dokumento ta, na mi wak, na mi wak, ta Planning Controle 2019 en Afronding Verantwoordelijke Cyclus Curaçao. E ta number, e dokumento number tres riba e site di CFT awor aki. Mi bo subi wak e, bo ta yele masha masha bunito mi a skibí i nanan pa bo. Kaminda ta bisa het CFT heeft vastgesteld jaarrekeningen over het jaar 2014 tot met tot en met 2018 niet ontvangen, ondanks herhaalde verzoeken daartoe. De jaarrekeningen 2014 en 2015 zijn aan de Staten aangeboden en behandeld in de commissievergadering. In uw brief van 16 september 2020 zegt u de jaarrekeningen 2016, 17 en 18 eind november aan de Staten aan te bieden. Ke men di, bo por bai busk'el anto sigui les'é. No ta nos ta chup'é fu nos dede, simplemente CFT a bisa ku e gobernashon aki no a entregá jaarrekeningennan. Anto ya. Ora ei den mi amigu Denox, bo no por bisa defende nada paso abo komo parlamento mester lo bai sòri ku e minister ku bisa ke esei promé. El yama. El yama. Ey, no, un kos, un kos den purá promé ku nos bai, no? Um, Kòrsou tin 681 mion di defisit awor, no? Korekto. Sí. E último begroting pa 2021 ku hende kada Staten, manera bo sa tur aña na komienso di aña parlamentario nobo, e minister di Finansas ta entregá e presupuesto di aña siguiente, den e kas di 2021, Na parlamento i la entreg'é ku un tekort di 681 mion. Antonio, mi ke puntra bo un pregunta awor aki riba esaki. Tin un strikvraag mi a hasi bo, no? Nos tin ku firma e oho. Bon, mi no sa ku Bo mi recorda un chiste awor aki. E chiste esei? E chiste ta, mi ta yama ku mi di bon i no bulgar. Un gai ta konta mi ku e ta na kaminda pa bini un lugá, anto un hende par'é, nan a par'é pone piston su kabes. Anto nan a bis'é, e gai e gai pone piston su kabes a bis'é, Mi tin ku hasi tal kos ku bo, bo tin ku laga mi hasi tal kos ku bo òf dal bo un bala. Awor tur hende keda ketu ora ta konta e kos. Un señora dici puntra, pero anto ki ba haci? E di, Pakiko puntra mi? Ta tabata mira mi aki. Bo comprende? Ta mas claro di dia. Dus e parti di bo sa, un parti, el bisa, bo mester tene seks ku mi patras of dal bo un bala. Dus e guy sigui bai reunion, awor el a konta konta e reunion, awor un señora so tur hende keda ketu no, un hende sa puntra pero anto ki bo a hasi? I di bo ki bo puntra tabata mira mi aki? Mesun kos ku e oho. Kiko bo ke hasi? Kiko bo ke hasi? Ya, ami e lokal ku ami ke. Dos man na muraya, lomba kanta di muraya, man na haltu. Kiko bo hasi? Bon, pero, pero kòrda bon, den e ojo ta e vision moderno di Che. Kosnan a kambia, dus esei sí nos ta ban di akuerdo kuné. Sí, e tabata, Che tabata, por ehèmpel, den un saku maron di, di papel. Sí. Awor ke bai un saku di plèstik. Di plèstik. Ey. Pero, bo komprendé? Masha masha bon mes. Mai un pregunta ki nan anto hende nan ta buska un tiki guera ku bo. Nan mi kombiná, nan mi kombiná e e dosnan aki huntu, no? Um, wak e reakshon aki. Ali su kortina ta blou, mi tin mag di koppel ku un partido polítiko pasobra kampaña a kuminsá. Awor, awor riba esei nan di ku ami su koló ta di di koalishon di 2021. Pero riba esei den mi WhatsApp, esei si mi por laga bo mira pasobra bo ta mira ku una pregunta ta bini. E ta bisa mi, puntra Ali ke ta pensa kon Sint Eustatius a vota. Maneho di su amigo Mike Franco i kualkier makersnan a wòrdu rechasá ku mayoria. Bin bek riba e kortina blou. Ta hende grandi mi ta, ta den e tehuis ku mi ta keda e kortina ta blou. Dus nada ber ku mi. Ata, ata Shelly ta riba aki. Hey, den e tehuis ku mi ta keda e kortina ta blou, dus ami di nada di ber ku esei. Bin bek ku Sint Eustatius, e maneho di Señor Franco ta su decision personal, ami no tin sigur pa defende den e caso aki, ami hamas ni nunca lo a tuma e funcion ey pa hamber cu mi ta tin, ami no a tum'e. E di dos parti, Sint Eustatius a manda un mensahe bon cla pa Hulanda, loud and clear, Hulanda bay flit, pasobra e loke ku bo a akusá van puerto di dje, bo no a trese ningun kambio den tur e añanan ku a pasa. Es mas, mi ta kulpa tambe e silensio di nos parlamento a bisa kenan ta. Dikon mi ta kon? Ta e mesun parlamento ei ku tabata tur radio, tur televishon ku a papia di prinsipio ku nan ta permití Nan sera boka di parlamento. Awoki e mesun lana a sera boka di Sint Eustatius. Apesar ku e pueblo a papia, e pueblo ta liber pasobra nan no tin un budget terecht. Por ehempel, nan tin un bestuurscollege, lam. Niun palabra di sosten for di nos parlamento aki na Kòrsou pa mustra ku nan e kos aki no ta bon loke Hulanda ta hasiendo ku e pais. Pero ya, nos ta ruman ayera, awe nos ta bon. Kada ken wak nan nan mes portmoni, nos ta bon aki nan, nos un tin kuné, pero nos a kaba di prinsipio si, ora sosodé ku nos, e ta malu, no? Ami ta haña, a fin di lugar aki, ami si ta kere i deseá señor Van Putten tur klase di éksito, mi ta gusta un hòmber ku no ta entregá, ku ta keda den lucha. Anto esaki señor Van Putten a hasi, apesar di tur kos ku nan a akusá di dje. E mesun kos ku mi amigu na Bolivia tambe, anke mi no ta un soshalista, mi ta un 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 liberal, ta den mi sangre, pero inhustisia si ami no ta pro. E loke a sosodé na Sint Eustatius ta un inhustisia. I loke ta pasando na Sint Eustatius ta e ta un inhustisia. Awor ki bo a komprendé bo amigunan ke mi No Bosman e otro? Frank. Frank ke bini na un un referendum. No Frank, e referendum a tuma lugar kaba. E referendum ta e siman aki. Esei ta e referendum ku e pueblo di Eustatius a papia palabra bon kla. Anto esei Hulanda ku respetá. Bai bek, sinta na mesa, duna e hendenan nan respet, nan derecho ku nan ta tin for 1951 ku ERNA, ku ta e Landenregeling Nederlandse Antillen. Esei mester sosodé. Mi ta spera ku Danny Jos Vadak no ta bin bek no, e mes a anunsiá su retiro kaba ku e no sa skapa di di señor Vadak. Por sierto Ali, laga mi duna bo den, mi sa ku bo por a mira ma share un par di kos di nai riba Facebook, pasobra nos ta papiando di di e koló tras di bo ei. M'a mira ku Partido Pas a lanta a lanta bèk. Partido Pas? Ta kua esei? Partido Pas, Movimento Pas ku Charles Cooper tabata den ei. Nan a nan a kuminsá move bèk, nan ta aktivo riba Facebook. Dus nan tambe ta bai join e lista di di e kandidatonan ku tin. Ayera Humphrey Davelaar a lansa su su partido, Partido Kas. Nos ta transmití su su rueda di prensa ke men di tin algun moveshonnan nobo, m'a komprendé ku Partido pen ta den full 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 swing buskando buskando miembro. M'a tende un par di nòmber interesante ei, pero ora bo mira ora bo tende nòmbernan di hende nan sali for di banko no. No, m'a tende, m'a tende nòmber, m'a tende nòmber ei. Nòmbernan? M'a tende nòmbernan ei. Bo bisa nos ta den kaya, nos tende tur dia, nos tende tur kos. Banko, enseñansa. Segun mi. 20 di desèmber ta sera e kiesregister aki na Kòrsou. 19 di yanüari segun mi ta entregá lista. Anto e kos si mi ke pa kaba pa entregá lista anto e di dos siman bo tin e pre-electionnan. Javier, kuminsá prepará lugá den pas pasobra hopi hende lo bai terminá den pas. Den pas porque bai na hospital. Kuminsá prepará lugá ei dana. Lego mai COVID. Lego mai prepará COVID. Bo tin 16 aki nana, mi ta lag'é na 16 pasobra un di nan tin un kai afó. Mi ta hima ta kai afó, dus i nan ta bini pas. Ke men di 16 partido tin ku bai preelekshon. Mi sa ku tur ta yega pa bai preelekshon. Preelekshon. Bon, mi ta verwacht ku na kaminda lo bai tin joint venture tambe, bo sa? Si, si, mi tambe ta kere ku na kaminda lo bai tin joint venture, entonces esei ta hasi ku e ta bira ménos, pero bo ku un partido KEM ta bai preelekshon, Komun ta bai, Trabou pa Kòrsou ta bai, Vishon ta bai, PNP ta bai. Mi sa ku ta basta awor, mi ntende masha di, mi ntende di nan. No, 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 bo ta prueba ku dor bo tin deseo pa nan bai. Nan ta bai. No, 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 dikon? Den KEM, Komun, Trabou pa Kòrsou. E partidonan ku ta bai, ku ta bai elekshon, ta e partidonan ku haña 800. No, no, mi ta hablando ku bo di pre-elekshon, esnan ku ta bai pre-elekshon. Ah, no, ok, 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 no, pre-elekshon mi ta bai. Mi ta bai, mi ta bai. Den e promé lista, e promé shetenan ki ta bai pre-elekshon sigur. Ne di dos lista kinan, nos tin ku wak kas si e ta bai di join òf si so. Wak, kas, si kas ke mi por hasi un, un, mi por intervení, wak si kas por bai kas bèk. Oh, oh, bo a pone mi kita pechi guion. Sí, mi ta kere ku kas lo hasi un bon eskoho ta bai kas bèk. Ta ke su amigo. I think wen shunan nos ta broe e pais aki, nos ta dividí e pais aki, kaminda no ta esei ta e solushon. Nos ta kere ku nos tin bai buska tin e wil, nos si ta bai hasi e otro. E realidat ei for ta otro. Demokrat bisa e ta bon asina. E ta bon asina, laga nos ban papia di storia un tiki. Sí, sí, sí. Mi tambe ta kere spera ku. For the rest, for the rest, pèrdè di tempu i pèrdè di plaka, pasobra bo ta mester 2000 florin pa bo depositá na ontvanger, anto kaba buska 800 voto pa bo partisipá na elekshon, bo tin ku haña por lo ménos entre 3000 pa 3500 voto, depende kuantu hende bai vota pa bo yega na un asiento. Ora bo topa ku bo amigu partido òf bo amigu Pik Pisas no, se a manda tres saludo p'e. E no a bin bo programa? No, no, el a bin, el ta bin, el ta bin ah, pero, pero abo mi ke bo bis'é pa manda tres saludo p'e. Como ku del mi Hermano, bo mi tu ame respondi. El a respondi ka ku bo oki. Hey, Alison, ma e pregunta que nós vamos ba UTS, pero não sei outro dia, paso ora baila que nós aqui, nós plan hora. Si, awor, bo mira, bo mira, awe sete ta te hace den casa, la ka na bai riba awor, so. Un hora nos programa está tano. Pero, pero, awor, awor, mi mi tin excuse, bo binta yo boko bo ta laat, o mane, mi tin excuse. Mi por. Awor, mi mi wa komita asi. Si mi laat mi un hora laat. No, mi mi wa komita asi mañana si meia toch, normal djaluna mi ta mi pika den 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 di galiña, bo comprende? Ey, konta ke pika galiña. Bon, great. E ta bon, e ta bon. Normal djaluna mi tin galiña. Eh, nos ta mas compromiso. Sí. Awa kiko so tin lo trata a mi so djadomingo. Gaña. Sí. Bo trata bo mes, bon tin ora, bon tin, bon tin sosiego. Dus nos tin mas compromiso di sigui cumpli kuné. Ma e djaluna. Dus tin mas kos kumpli kuné. Ban wak mañan ki ta bay pasa, reunion ende sindicato cu cu primer minister lo bay hala hopi atencion sigur ki ta bay para kinanan. Ami ta bisa mi nos ta ban wak kita fecha cu chon ki ta bay. Nos mi ta spera cu mañan no ta bay laga niun mai cay. Mi ta spera cu mañan no ta bay bida lomba pa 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 e grupo trahador pero ban sinta na mesa cu otro enton reuni y pone fecha cu nan ta kere cu chon ki tin cu bay. Tin situacion cu ta bay desaroya mañan por ehempel trahadornan di KTK cu tambe perde trabou. Un grupo di na KTK ku tambe tambe perde trabou, bo tin situashon di giro ku tambe tin un mañana ku Dios kier. UPS tambe tin un 24 ku ta bai pa fin aña aki, KTK 23, asina bo ta sigui no? Si, si, si. Anto, ya. Para den de isla, nan ke tin e garantia ku november, december, kiti sosodé. So, bon, nos ta awe kaba de último siman di oktober drentando aki, anto nan ke sa e dos luna aki kiti sosodé, ku so bo no haña entrada di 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 e di e um, opslagplaats na Bullenbaai, dus bo no tin entrada di nan atrobe, dus un kamera Ta e 5 nan ku a keda tambe lo tin ku bai kas. Sí, sí, sí. Ban wak ki ta bai bida siman aki. Un siman interesante paso. Pido tambe lo informá su tradó na manhos ke. Sí. Interesante pa wak e parti aki paso kon ku bin nos tin dano december anke por ta un december otro. Un kos mi sa si ku december plaka ta kore pa pone kerstboom. Plaka ta kore pa hasi tur kos. Como di? E ta bon tambe. Sí, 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 ta bon. Ta bon. Mundo completo tin un mal aña, un aña di lockdown, ku nunca nos un conoce, ami sigur no a mak mei un tipo di cos den mi bida, 60 aña di bida, mi no a mak mei. Dus, loke mi sa aguardá tambe publicamente, si por pone luz di aña, hacié, dus e lo costumber ku tin di pone luz di Pascu, hacié, verfraai e pais un tiki, Hende no bida. Ciego. Bo yuda e ekonomia kana tambe pasobra kòrda bon bo ta sinta ku un karnaval ku no tin ta un momento esensial pa ekonomia Bai tin karnaval. Ma komende ku tumba si ta bai tin kòrda fanei ta bisa ke riba nan komo primisia ku tumba lo bai ta digital aña ku ta bini aki ke men ta ta negoshando ku televishonnan pa transmití esaki dus einan tòg algu por drei den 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 kaya pero Un toma festival riba zoom. No, pero, pero, ami, ami, pe dag één ora kuminsá bin e discushon, mi a bisa ku, pero bo, bo por tin un programanan grandi manera The Voice ku kon anki, bo mester por tin un festival di tumba ku ta, tambe un kantidat di plakanan nan tin den, den festival di tumba tòg, ke men di, nan mester por yega na dje bai hasiel, hasiel den un forma digital. Ban wak e ta bai, pasobra ta desaroyo mundial, ke men di, nos tin ku mira ke siman aki ta duna. Alison, thank you. Ey, hermano, dame. Bon, bon. Bon siman. Igualmente. So nan esaki ta tur kos pa awe, tur kos pa e siman aki. Anto um, mañan ku Dios ke nos hobennan ta enkontra un programa sumamente interesante. Ma mi mira den grupo ei nan tin invitado ei e e el a pasa mi voorbij un rato awor aki, pero su telefon a paga banda di mi aki. Mi ta bai uh, of nan lo bai te mañan ku Dios ke ku nan invitado. Uh, pa ami ta te djamas próximo. Uh, di parti Netty, dame un saludo cordial na boso tur. Chau, chau.